O Iu-Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie aengx duqv maaih ziangh hoc longx aengx da'nqaang daaih gorngv deix jatv, gorngv deix haih nziaauc, daaih hietv jienv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv mingh muangx gaax oc. Liuz yie gorngv taux se naaiv maaih dauh mbuo Iu-Mienh yiem huaav Jaav-Zei Guoqv, yiem huaav Wietc Naam Guoqv wuov maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, O, buatc deic-bung mienh nyei nqox aqv, haih muoqv, muoqv duqv zinh duqv nyaanh, mv zuqc kouv, mv zuqc ga'naanh. Ninh nyei nqox aqv, ziangh hnyangx nyei muoqv, muoqv yaac mv duqv zinh mv duqv nyaanh, gengh haiz kouv haic oc nor. Ninh nor gorngv. Naaic se yiem huaav bung naaic maaih jauv mienh nor hnangv naaic gorngv, maaih deix nor gorngv hnangv mbuo nor lorqc. Liuz yie se oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic ziouc muangx haih nziaauc, muangx ndau wuov jatv haih nziaauc oc. Ndau wuov yiem yie mbuo mv bung, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Meiv Guoqv Iu-Mienh nor, yie mbuo gorngv mingh zornc zinh zornc nyaanh. Naaiv yie mbuo mv zeiz gorngv mingh muoqv zinh muoqv nyaanh, mv zeiz. Muoqv naaic mbuo buoz hluo duqv taux nyei maah, yietv mbiutc yietv mbiutc wuov. Hnangv nor, mienh muoz-doic, yie se daaih gorngv deix hietv jienv naaiv mbuo mienh muoz-doic mangc haih nziaauc oc. Mangc buatc norm dorngx benx duqv jatv, lomh nzoih caux jienv jatv muangx haih nziaauc oc. Nyei baengh orn oc.